Diolch. Sut teimlad i ennill y wobr? Oh, just, wow, anhygoel. Really, just ar ym eiriau, mae'n really anhygoel. Dwi'n mor hapus. Felly, os fi'n dechrau'n iawn i tiw dras i daledd, ti'n siarad i daleg? Dwi'n chydig bach, ond mae'n mwy fel dialect achos fe rieni. Maen nhw'n siarad dialect, ond chydig bach, ond dwi'n well efo Gymraeg, fod yn onest. Ydy'r cefndir i daledd neu ydy hwnna wedi helpu ti ddysgu Cymraeg? Dwi'n meddwl achos efo'r pronunciation, dwi'n cofio, mae'n helpu. Ond, dwi'n fel, maen nhw wedi dweud, gynnar, mae'n lyflu achos adra dwi'n teimlo'n fel dwi'n rhan o diwylliant Idaleg, ond ar diwrnodau fel hyn dwi'n rhan o diwylliant Cymraeg a mae'n just teimlo'n anhygoel. Felly, o ran y Cymraeg, pan bwrw ati ddysgu Cymraeg yn eich gyntaf, be nath dysgodino ti? Wel, heb swnio'n syml achos dwi'n byw yn Nghymru a dwi'n yn Nghymru a mae'n just, mae'n swnio'n silly ond dyma be dwi'n teimlo'n fel achos i mi, yng Nghymru, da ni mor lwcus i gael diwylliant fel dwi'n gael a mae'n really pwysig i siarad Cymraeg a cadw iaith. O'n i'n gweld hefyd bod ti wedi gweud bod e'n agor drysau. Pa fath o drysau? Pa drysau sydd wedi cael ei agor? Wel, yn lle gyntaf i brifysgol, a wedyn efo fy swydd, mae'n really helpu mi. Dwi'n trio defnyddio Cymraeg bob dydd yn y swyddfa, a gobeithio yn y dyfodol a gael swydd lle dwi'n gallu defnyddio Cymraeg bob dydd a dim just siarad ond sgwennu a darllen a bopeth. A hefyd efo ffrindiau, gyda i ffrind really anwyl i mi Catrin, mae hi'n anhygoel, mae'n helpu fi. Ac hefyd fy nghariad, Harry, mae'n really dda efo fi a mae'n helpu mi lot. A teulu fo, maen nhw'n anhygoel a dwi'n teimlo mor lwcus achos, mae cymuned Cymraeg, pobl Cymraeg yn just mor lyflu.